Bisi kolokma jora romwi hasteo tongmani yaksi hapang. A jorao kebengnai bodolni adongrok, borokbo communist ni kosolo thango himo tei samung khlaio. Obono wngkha jotoni kha khamjaknai kok. Kokti salo Vivekananda Bichar Monchani saktharmung bai Nazrul Kalakshetra Hall nogo luajijak Bonmalipurni sebok khlainai tei pensioner rokni malaimani pandao kok sana thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Kokti salo Vivekananda Bichar Monchani saktharmung bai Nazrul Kalakshetra Hall nogo khlaijakha Bonmalipurni sebok khlainai tei pensioner rokni malaimani panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, bisi kolokma jora romwi hasteo tongmani yaksi hapang. A jorao kebengnai bodolni adongrok, borokbo communist ni kosolo thango himo tei samung khlaio. Obono wngkha jotoni kha khamjaknai kok. Phiyaba Narendra Modi phaiya hwnkhe yaksi bodolni kundrini yakni togwi manglak khamu Tripura haste. Tripura hasteni tongkhorno swbai kwlangkha yaksi bodol. Borokni thangsung bai thwngkha swkang yaksi bodolni adongrok. Swkakmungni politics bai Tripurano swkagwi kwlangkha o yaksi bodol hwnwi. তাহলে আপনার ভবিষ্যৎ প্রজন্মকে কি দিয়ে যাবেন আপনি? কিভাবে আপনার ভবিষ্যৎ প্রজন্ম সাকসেসফুল হবে? শুধু চাকরি করলাম, ডিএ পেলাম, প্রমোশন হলো, এটাই জীবন আপনাদের? কার জন্য পরিশ্রম করছেন? একটা জায়গা আছে, দেশের জন্য আমরা করি, টাকা পাই তার জন্য করি। একটা সময় এমনও হয় যে না, টাকা না পেলেও কাজ করব রাষ্ট্রহিতে। আপনার ছেলের যদি বা মেয়ের যদি ভবিষ্যৎটা সুন্দর না হয়, ভালো এডুকেশন না পায়, এস্টাবলিশ না হয়, আপনি যদি তাকে প্রতিষ্ঠিত না করতে পারেন, সে যদি ড্রাগ এডিক্ট হয়ে যায়, আপনার এই প্রমোশন, আপনার এই চাকরির কোনো লাভ আছে বলুন তো দেখি? প্রথম প্রথম অনেকের কাছে খারাপ লাগবে, আরে সিপিএম এর সময় ছিল টিপিসিতে এই নেতা, এই তিন নেতা আছে, এই তিন নেতার নাম আমি বলবো না, নাম বললেই, ওনারা বললেই ওখান থেকে লিস্টে চলে আসে নাম। ধুর, বিপ্লব দেব শালায় কেউ জানে না, কি জানি তেনে সব ছেড়ে দিছে, বেবকুফ তেনে। নিজের হাতে রাখতে হয়, নিজে করতে হয়। বাবুরে, নিজের হাতে রেখে কি কি করছে আমি দেখি তো। কলম ভাঙ্গা যায়গা লেখতে, কলম ভাঙ্গা যায়গা। সেক্রেটারিয়েটে স্টেনোগ্রাফার, কলম তো দূরের কথা, কাঠ পেন্সিল ভাঙ্গেলায়। ত্যক্ত হয়ে গেছিলাম আমি নতুন নতুন আসার পর। আমার প্রিন্সিপাল সেক্রেটারি, সেক্রেটারিরা কোনো ডিকটেশন দিয়েছি, দেখি 1 ঘন্টা আসে না। আবার ফোন করে, "আরে ভাই, কাহা গয়ে হো?" বলে, "স্যার, লেকে আ রহা হুঁ, আভি লেকে আ রহা হুঁ।" একদিন আমাকে বলে দিয়েছে, দেখো, অনেক খাতানি খেয়েছে, তারপর বলে, "স্যার, পরেশান হুঁ।" "ক্যা?" "सर, वो स्टेनोग्राफर जो रखा है ना, दो तीन चेंज किया सर, वो तुमको देता हूँ लिखने के लिए, टाइप करने के लिए, डिक्टेट करता हूँ, लिखता, टाइप दूसरा ही कुछ करता है।" Pandao montri okrano karibo manjakha Vivekananda Bichar Monchani achukphang Rajiv Bhattacharjee tei Tea Development Corporation ni chairman no khobwi kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.